Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша а войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Тахана, Дала мукъалахь, кӀиран дийнахь хуьлуш рогӀера Warface-ех ловзале хьовсар самукъане. Шуна гина хир ду хӀара Warface, Евро Warface, хьоме доттагӀий. Дала мукъалахь, вайн Евро Warface, хьалха ма-аллара, цхьана дикачу накъосто делла долу аккаунт тӀехь. Шуьра цунна юха карладоккхуш доккха баркалла олу. Баркалла хьуна аккаунт делла. Иштта ловзар ду-кх вай. Мегар дуй? ТӀаккха, доттагӀий, вай керла наушникаш ю вайгахь, хӀокхунна окху стримехь цхьа жимма тест йийр ю аьлла, иштта ниет долуш дӀайолийна а ю хӀара. Цхьацца технически неполадкаш хилахь, бехк ца буьллуш хила. ХӀунда аьлча наушникаш вайн дика йовзуш яц, RIG 500 олу наушникаш ю. Тахана дуьххьара тӀетесна аьлча-м дац, стримехь дуьххьара ю-кх хӀорш. Бехк ца буьллуш. Сайн йоккха стриме ладугӀуш Ӏаш вара со, дика хезий, хезий хьо. ТӀаккха тар йолу. Ӏайсу. Муха хеза? Раз, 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 раз. Хезий, хезий. Дика ца хеза моьтту суна, иза муха хеза? Улубаев Мага, ва алейкум ассалам, Вингейм, ва алейкум ассалам, Малик Айдамиров, ва алейкум ассалам. Марша дойла шу, кӀентий. Аслан Центроевский, ва алейкум ассалам. Марша войла. ХӀинца-м дика хезаш ву со, вуй? Дизлайк йиллинчунна доккха баркалла ду, доттагӀий. Мехкаш мелла а дуй. ЧӀогӀа дика хуьлу шуна. Дизлайк юьллуш ца хилча, YouTube тӀехь дан ма дацара, ерриге лайкаш хилча. Так, хӀинца Дала мукъалахь вай ловза дӀадуьллур ду. Юкъара а ца волуш, дика хезаш хир ву аьлла хета суна шуна. Цхьа оьрсийн маттахь аьлча, лишний шум ма ца хуьлу вай, ца хуьлий? Дагадеанчуьра дӀадуьйладаллий, хӀара вай экран юй вай чулаьцна долу. Иза вай цхьана доттагӀчо жима е аьлла, иштта жима йина ю, дукха со воккха гойтуш, игра ган ца го шена бахара. Цунна баркалла ду и хаам барна. Дауд, хьо ма дӀавайнера, хӀума-м ца хилира. ХӀан, ца хилира, и соьга хьо дуьххьара вац хьуна олуш верг. YouTube ю вай иштта гӀучӀ кегош. ДоттагӀий, тӀаккха хӀинца хӀара хьагуш дерг шуна вай Euro Warface ду. Склад гойтуш лелар вац со шуна. Герзаш дика ду оцу тӀехь, вай хьалхара видео яра и тӀаьхьарий чукхоьссина. Иза тӀехь ала а элира. ХӀумма къедина герзаш а дац. Иштта деши Golden XR олуш герз ду вайгахь инженерехь, тӀаккха Vulcan или герзаш ду вайгахь. ХӀара УС даимна делла ду дац даг ца догӀу суна. ХӀара тапча ю вайгахь. Укх тӀехь хӀун алара хӀунда гӀазкхичун тӀехь цӀераш йийца. Дика тапча ю хӀара. ХӀинца иштта, доцчу шуна хӀара сурт гайтина, ловза дӀадуьйлур ду вай, доттагӀий. Дауд, хьо цӀера жимачу АтагӀара вуй баха? ХӀан, вац хьуна. Ва Ӏалайкум ассалам, 57 боец. Юзарсиф, ва Ӏалайкум ассалам, сан ваша, марша войла, Делера салам маршалла хила. Игра звук дукха чӀогӀа ю боху. Аха, юй-юй. Мегар ду тӀаккха, сабар дала. ХӀинца муха хезаш ву? Дика хезаш вуй? Цхьаъ, шиъ, кхоъ, цхьаъ, шиъ, кхоъ, приём. Сабар дала, йо, дӀадуьйладалле, тест йийр ю вай, доттагӀий, аш эр ду соьга. Аса настройкаш йийр ю. Мегаш дуй? Хезаш вуй, хезаш вуй, цхьаъ, шиъ, кхоъ, цхьаъ, шиъ, кхоъ. Раз, два, три, раз, два, три. Ас герз детташ лаьтташ хабар дуьйцуш хезий? Я, алуьйш, кӀентий. А? Иштта дика юй. О, баркалла. Цхьа хӀума дика доцучийн эр ду аша, доттагӀий, ас шу чат йоьшур ю шуна, суна шу гуш ду шуна. ХӀинца ловза дӀадуьйлало вай. Вай хьакхойкхуш шорта кӀентий бара. Юха цара хьакхойкхушехь аьлла. Цхьа бой йоккхур ю вай. Гой шуна, доттагӀий, со моццул хьалавиъна Евро Warface тӀехь. ИссогӀачунна тӀе кхаччалц хьалавиъна со гӀазкхий Warface тӀехь, хӀокхе валавелла а вацара со. Делахь атта ца виъна шуна. ХӀунда аьлча вай хьалхо дуьйцуш ма-хиллара, Евро Warface гӀазкхаша хьа а эцна, шайн ицу тӀехь болу палхо тӀехь кего буьйлабелла уьш. Оьрсийн маттахь аьлча, засорить дина оха и дуй, хьан ловза дог ца даллал. Ицу тӀехь хала дог дохуш, са дохуш ловзуш хуьлуш волу хьо. ХӀо тӀехь иза дина. Делахь хьайн урон дика ю бохуш ловзуш ву-кх. ТӀаьхьарий хенахь со хӀокху тӀехь ловзуш ву. ГӀазкхий Warface тӀехь берш хир бу. Дауд, хьо гӀазкхий Warface чу волуш ма вац бохуш, стримаш еш вац бохуш. ХӀинца хӀокху тӀехь шуна урон муха йоьду гур ду, доттагӀий. Хьовсур ду-кх вай, башхалла моццул йоккха ю. Дика хеза хезий? О, ладоьгӀчхьана хеза боху. Дика ду тӀаккха, доттагӀий, хӀинца блиц тӀе гӀуш ду вай. Массарна хазахеташ кхаьрда ду яра. Вайна иш хазахета, вай хӀунда хета, элира иза. Пинг гуш юй шуна моццул? Йиъ пинг ю вай, доттагӀий. И ду дош. Деши герз ду вайгахь. Мел яра хьуна урон? 80 урон йолуш. Хи чухула вогӀуш цхьаъ ву. Граната лоций хьовсур ду вай. Чу ца юьжи и. Цига мина ца йолли вай. О, цхьа фраг йолуш ю. ХӀокху чухула лелаш цхьаъ ву. Wir haben die Runde verloren. Die Bombe wurde entschärft. Инженеро дӀаяьккхи вай бомба, боккхуш дуьйла лелаш. Bewacht den Sprengstoff. ХӀун разница ю? Runde beginnt. ХӀокхуний, вукхуний. Разница йоккха ю, доттагӀий. Евро Warface муха эр ду хьуна? Ахча доккхуш дац адамегара, дуй? ТӀе ахча доккхуш ма дай гӀазкхи Warface. ХӀокху тӀехь герш атта эцало хьуна, доцца дийцича, ловза дина игра ду кхара. Ахча даккха адамегара дина игра дац. ТӀедиччи лаца ца леций. Валла, лийр ваша вац, итаг. Хьовсалаш, вай минус дӀаяьккхина дуьтуш. Wir haben die Runde verloren. Дита, дита. Die Bombe wurde entschärft. Bewacht den Sprengstoff gut. Вай дийна а дуьш, мина хьайоккхуш ю вай, шозлагӀа. Эша там болуш хьал ду, мина ларъеш цхьа а вац аьлчи, кадайш олу цунах. Вай маттахь. Герз тохучун Аллаху акбар ала боху, Дала мукъалахь, ала хьожур ву-кх суна. Так, кийча ву. Цхьа медик ву цигахь висина. Мича ву хьо? Аха, догахь ву-кх. О. Мелла ловзалуш шан вуй, доттагӀий, хӀун аьлла хеташ? Деши герз вон дац дуй? Хьовсалаш. Инженер дог. Feindliches Team eliminiert. ЮхӀу эши. Mission erfolgreich. А, ца эши дера. О, звани. Bewacht den Sprengstoff gut. Нашивка ма ели вайн. Резван Турпалов, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дика ву сан. Хьо муха ву, немецкий маттахь ду хьан игра? ХӀаъ, ду, доттагӀий, немецкий мотт ма бай вай долчохь буьйцуш берг, цундела. ТӀаккха ша игра хазар, со вистхилар муха ду, доттагӀий? Дика хезий? Вайгара керла наушникаш лаьцна олу ас доцца. ХӀара наушникаш муха ю аьлча, иштта цхьа кнопка ю хьуна тӀехь. Юха цӀе олу ас кал доккхуш, RIG 500 олуш. Йош, ас и кнопка таӀийча, хӀорд бац, догахь болу хӀорд, цунна гӀара тӀехь хеш. Хилла кхоккхахь дуй? Вайна меха а цара. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Дауд, с одним выстрелом пхиъ велур варий хьуна? Вара, тӀаьхьа хьалхе дӀахӀоттийча. ЦӀера мичара ву бахьа, Юзарсиф? Гудермесский районера ву-кх. Даимна уггар хьалха адамо хоттуш долу хаттар ду ахьа динарг. Гудермесский районера Хошкалде олуш юьртара ву-кх со цӀера. Хьо мичара ву? Ша дерг дика ду дуй? О, и ду дика. Шуна дика хеташ хилчахьана. ДоттагӀий, цхьа оза цкъачунна дайина дац вай, хаза хьадогӀуш ду ша бӀаьрг ца хилахь юха. ХӀинца яххьана хӀокху тӀехьара цхьамма сехьа а ваьлла дойур ду-кх вай дуй, олуш лаьтташ. Со снайпер висна. Уьш хӀокху йолу бахкатан болуш санна хеташ ву со. Виъ дийна ву уьш хӀокхахь. Эхе. Ала элира вай дай а дай екъа, гой шуна. Хьаяьккхи цаьрга. Ва алейкум ассалам, Юсуп. Дика хезий, во, и дика дон, баркалла. Маца стаг ву вайга хьовш, и алийша? Die Bombe wurde entschärft. Евро Warface хьовш, маца стаг ву? Entschärft die Bombe. Runde beginnt. Шиъ, кхоъ ю вай. Хьалаволий цхьа а? Ца волу. ТӀаккха со дӀавоьду, оьгӀазвахара со. Снайпер кхийти иза цхьаннан. Иццехь волчун сурт доккхур ду вай. Во! 10-2 йина воьдуш ву Джон, снайпер тухуш. Вайгахь иштта-м дика снайпер ю шуна, доттагӀий. Цкъа хӀо болехь герз хийца ца лууш Ӏад Ӏаш ву. БӀаьрг хили, Юсуп, хьуна а дайна. Entschärft die Bombe. Дауд, Warface 4.5 левзний ахь боху, дера ца левзина, ду дуй иштта Warface? Уьш вукхунна тӀехь санна, тӀах аьлла боцуш санна хета суна. Иштта опытный бац оцу тӀера цхьаболу игрокаш, доттагӀий. Де, ахь. Вай и аьллачул тӀаьхьа вайна хуьлуш дерг хьовсийша, доттагӀий, оьшуш ду-кх вай. Дауд, Battlefield ловзахь, хаза игра ду хьуна. Ма дукха ду хаьий хьуна, доттагӀий. Играш вай ловза долийна. Алам олу вай, массара а ловза, ловза аьлла. Кхечунна хьатта Ӏаш ду-кх. ВорхӀ стаг вуй Ӏаш. Мегар ду. ХӀара толам вай хьабаккха там бу. Wir gewinnen die Runde. Die Bombe wurde entschärft. Ай снайперо дойуш ду-кх вай тӀетеӀа. Entschärft die Bombe. Warcraft бахара ас, Warface ца бахара. Runde beginnt. И хӀун игра дара? Собар делахь, дагахь ма ду суна иза. Ола медик, хӀун до? ХӀун до вайшимма? Каток хьокхуш, той вайшимма цунна. Сурт даьккхи. ХӀинца хьайоккху шуна вай хӀара, Дала мукъалахь. Лакхахь цхьа вуй. Цуьнан сурт. Минан тӀе муха вер ву? ДӀаяккха, кӀентий, дӀаяккха. Белла берриш. Wir gewinnen die Runde. Die Bombe wurde entschärft. Warcry 4 ба. Entschärft die Bombe. Cry дуй. Ловза ба яц вуьга. 15-й мол совхозера ву хьо, вуй? А, Юсуп. 15-й мол совхоз аьлла кланера ву моьтту суна хьо тӀаккха, вуй? Цу кланернаш ма барий вайга хьовсуш. Бели уьш. Чохь аджай волуш дара, дарий? Wir gewinnen die Runde. Дауд, мел шо до ахь бах? Цхьаммо, Ризванс. Мел лур дара ахь суна? Цхьа 16 шо лур дарий ахь? Уф, дика дӀаяьккхи цо вай. Граната ягӀа лийр долуш ду. Хьовсийша, вайна хилларг хьалхара меттера, уггар тӀехьа метте дуьйлу-кх вай. Вай тобанна юкъахь. Уггар хьалхара метте лаьтта. Дика ду, къамел дац, Джон. ЦӀена ловзуш валахь. Кхуьй дуьллу ас хьуна. ВогӀа ма вогӀийти, а, цо вогӀийтина. То, то, тапча, то! Вай, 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 рес ма йи цо, хьайн герз тоь вийна ца волуш. Feindliches Team eliminiert. Mission erfolgreich. Дадал цунна золотой скар етташ вац и бо дер ву-кх. Хай. Кардиъна сом, кӀентий, кардиъна. ДӀаяьлла къоьлла. Дер благодаря баркаллин вай Зелимхан бохуш вайга хьош волу цхьана доттагӀчо делла аккаунт ду-кх хӀара. Евро Warface ду. ца ваша. Паски Warface тӀехь вайна хӀара карайогӀур яцара. Вуьйр вара цара хӀара. Сан доттагӀчун герз вуьйр вара. Ва. Я, прикрыть веш вац цхьамме. А! Медикан улле нисвелли. Ма дайчаш! О, воло рес. Россия. Тебе 33 дуй боху Улабаев Макс. А, 35 ду аьлчи, 35 тӀетоьхна гӀажай сайна. А, дац, 32 ду. И цо буьйцуш болу гӀуч хезаш бу суна бах. О, нах уьттуш ду-кх вай, кӀентий, толам баьккхина. Иштта хьадогӀур дац те вай, эша ца оьшу вузуш хаза. ХӀокху болехь инженер ловзийра вай доттагӀий, хӀинца юха болехь милог ловзо вай? Вай аьлла хьаечунна. А? Юкъ-карах вай хабар дийцаре терра тӀе сок молуш, доттагӀий, шу дага а дохкуьйту, шуна тӀера мер ю вай. Лаг дакъа ца далийта. ХӀинца аша аьлларг хоржур ву-кх вай, хьан алал, муьлха персона хоржу. 10 стаг ма ву вайга Ӏаш, машалла, марша дойла, доттагӀий, Евро Warface ду шуна вай хӀинца ловзош дерг. Кел тӀетасабеллачарна кал доккхур ду вай. БархӀолгӀа меттиг хьабаккха хьаладоьдуш ду вай хӀинца. Юху кал доккху шуна, доттагӀий, бархӀолгӀа меттиг тӀе гӀазкхи Warface тӀехь вай хьаладахка делла а дацара шуна хӀинца санна. ЧӀогӀа хаза хьаладогӀуш ду, машалла. ХӀинца гӀо те вай. Сайн стрим гуш ма яц суна. 21 минот ю вай стрим дӀайоьдуш йолу. Юй. Собар делаш, кӀентий. Нагахь санна шуна со гуш валахь. Суна шу гуш дац шуна цкъачунна. Ага. Wi-Fi хилла вай гӀучӀ кегош. Склад гайта боху. А, склад дай, склад чӀогӀа ю хьуна, доттагӀий, бӀаьрг хиларна кхоьру со. Склад гойтуш хилчам, складех лаьцна дийца а ма дезий. ХӀара снайпер ву, хӀара инженер ву, хӀара медик ву, медики, штурмовики, снайпери, инженери, доцдича массерий вулкан тӀера герзаш ду-кх вай, доттагӀий. А хӀинца аша аларна снайпер гӀур ву вай. Снайперца цхьа жимма ловза дала дезаш ду вай, хӀунда аьлча снайпер хӀара аккаунт вайн делчхьана вай ловзош ву. Суна цхьа хӀума хаьа. Ахьа цхьа персона дукха ловзой, иза ма саьлчий шуна хууш хир ду. Цунна тӀехь ловза марзло кхо. А, Халифат 95 клан яц гӀазкхи Warface тӀехь. Эцу тӀехь вай лераме волуш, Бислан бохуш. Кланехь волу дуккха хан йолуш, старый игрок ву, коллекционер, шуна вовза там буй. Да, им снайпер ловзош ву, и цо кхин персона эцна, суна гина дац, а. Мел дика марзвелла цунна дуй. Суна сахьтара дуьхьал таг кхечу бӀаьргаш дӀа а бай герз тохий дӀавоккху цо. Иштта, доттагӀий, вулкан снайпер ю вайгахь. Урон моццалера вона. Хьажа ца хьажа со. Дика урон ю хьуна. ХӀинца шолгӀа КВ дӀайолор ю вай. ТӀаккха Дала мукъалахь вай ТС чу а девлла, Европера кӀентий шуна хаза а хозуьйтуш, Грозный олуш йолчу кланера, гӀараяьлла клан яра и цхьана хенахь. Цул хьалха вайнах яра топ-10, иттан юкъахь. Иштта иза кӀенташций ловза там бу-кх вай. Трейлерный парк тӀе догӀуш ду вай хӀинца. Снайпер хьаэцна, кӀентий, аша аларна. Воккхий теша цуьнга Last Fighters W ала. Делла ду, хӀаъ, делла ду. Вайга хӀинца хьош вац, и вайга хьош хуьлуш волу, Зелимхан волуш волу цхьамма вай доттагӀчо делла иза аккаунт. О, цхьаъ юкъара аравели шуна. ГӀазкхи Warface тӀехь санна юкъара арабийлар ду кхуза гӀолоккхахь. Цигахь-м дог эцаш ма Ӏай хьо. Runde beginnt. Арабуьйлуш и нах. ХӀинца виъ ву тхо пхенна дуьхьал. Церан званешка схьа хьаьжчахьана толам баккхалой хьовсур ду вай. Цхьаъ велла, хӀинцале. Шиъ велла, цхьаъ велла, цхьаъ. Йина ван йолу там болуш, ван йолу там болуш бу. А! Дика ца хилар. CSGO ца левзина со. Цкъа а левзина вац со CSGO. Дера хийтикх Фриц Ви ала цуьнга добавиться. СВД еттар юкъа цуьнан бӀаьргаш дӀа а бина бах. Звёздный лорд. Один на один вал вал кхо вал цуьнан. Feindliches Team eliminiert. Mission erfolgreich. Хьажан. Толам баьккхи вай кӀентий. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Снайпер ловзо картам дац кхияр. Ши хьалавала шайшин. Цигахь ча а вугуш. Охо. Цкъа снайпер вогӀу ма вайти вай. Уьш лаьтташ. А! Мина. Хьажа мини тӀе хьайкхи. Мина гойтуш йолу шлем тӀе йолу еш ма лер вай. ТӀе тилла еш. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Рамбо ваьхьи. Verteidigt die strategischen Orte. Цхьаъ, цхьаъ ю вай шотти. Дика лецира. Гучувала. Ян дагӀа жийтан векху. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Да. Verteidigt die strategischen Orte. Снайпер. Runde beginnt. Алло. тӀехь бу-кх уьш, берриш. Рамбо висна юха. Аша тидам бина, иштта тобан юкъахь цхьаъ хуьлуш ву, даимна тӀаьхьара вуьйш. Хьалха со висара иштта. Verteidigt die strategischen Orte. Да, цунна аравала пурба лоехь боху, дера ло-кх, Дала мукъ лахь. ХӀунда ца луш? ХӀора шен-шен лаамехь ву-кх. Цо ме хьала а ца вуьйш, тоьхна вий со. Bombe platziert. Медик эца боху. КӀентий, тӀаккха аша бехк ца биллахь, медик хьаоьцу ас. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Вай хьала вахьа дукха вийначо медик хьаоьцуш Ӏедал ма дай. Низам лардай вай. Bombe aufgehoben. Ох, цхьаъ хезаш ма вара. Тапча тоеш лер цунна. Иштта моменташкахь мина йилли дӀавадало хьуна снайпериг. Ма йиллой. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Вовшийн сдаваться деш бу. Bombe fallen gelassen. ХӀокху тӀехь оьшур ду вай билггал. ХӀокху тӀехь гӀо чу бира. Der Feind hat unser Team eliminiert. Далла тӀаьхье беркате массерий а войла вайна. Лабаев, вон тӀаккха. Вохуш хила юху. ХӀумма а дац, даимна тоьлуш хир дац, доттагӀий. ХӀинца вай ТС чу а девлла, вай ма-аллара, Европера кӀентий биста а хуьлуьйтуш, цаьрга салам луш, хьал дехоч ловзур ду. Дика дуй? Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ловзалой, кӀентий? АлхьамдулиллахӀ. Нохчашна ду тхо. Аму да. Дика ву со. Шу массо а могуш хир ву-кх, Дала мукъ лахь. И шуна хезаш берш, и кӀентий бу. КӀентий, стрим ю шуна вай дӀайоьдуш, аша бехк ца биллахь, мегар ма ду, дуй? Вац, хӀинца ловза чу ваьлла-кх со шу девлча. ХӀан, шу девлча бара аса. РМ ловзуш ду шу я КВ ловзуш ду? Шуьца РМ вогӀур вара со. ТӀаккха уьш бовлац, жимма собар дийр ду вай, доттагӀий. Хабарш дуьйцуш цхьа жимма. Украинец аьлла вац. Цо деш дерг, хьажа, вообще герз ца тохало цунна. ТӀе. Мурат, медик дӀа ма ваьккхина. Медики герш. ДӀаваьккхира. ХӀорш ду. Матата ду цунна, а? Мел генара туху цо. Короче, давайте. Туху аьлча юкъ. Цхьанна коьртах кхийти, вукхунна ца кхийти. Дуьххьара тухуш лаьтташ. И богу дача. Чачмаш дӀасавоьду богу дукха. А глушитель тӀе елча нисса коьртах кхийти. Муха кхийти, хьовсий вай чачмаш. Глушитель елча иштта кхета. Погаситель елча иштта кхета. Ала цунна чачмаш дукха яьржаш яц. Герз дика герз ду. Магазинный. Магазинный. Магазин хӀара йоккха, доттагӀий, штурмовик тӀера дӀадуьйладелла гойту шуна. Суна схьахетарехь, со дуьххьара чуваьллачу хенахь, хӀара гой шуна, 1000 корона елча цхьана денна герзаш луш. Уьш да дацара шуна гӀазкхий Warface, гӀазкхаша Warface хьаэцале дуй. Дукха хӀума ца хийцина цара, делахь цхьа коьрта хӀума дуй, шайн дехьа чуьра сехьа ца бовлийта игрокаш. Цаьрга тера кӀез-кӀезиг дӀатардеш санна хеташ ву со, делахь ловш болчарна дика вохур ду. Иштта делахь дацахь. Ош тапчанаш ю. Ош урш ду. Гранаташ ю. Сих ма ло, сих ма ло. Ош хӀу ю? Специальный экстренный штурмовики. Патронаш, шайн комплект юкъ. Штурмовикинаш иштта ю, тӀаккха медикинаш хӀорш ю. Так, сабар дила. ХӀара тапчанций дӀаеллаелла яц вай. Ларъелаш, инженер ву шуна. Ларъелаш. Турби чохь ю шуна петух. КхидӀа ерш ву, кхи ерш ю. Да. Ой. А друзья шу, а Дункенман, Грозный царах цхьа вуй? Грозный му? Цаьрца дӀавон со, хьан тӀе хуьлу шуна, виа веза со. Мега. Мурат. ДӀаваккхийша хьалха лаьттаг хьенан ван иза. ДӀавийта веза. Ас хица, короче, хьан ник дало хьуна, цо дружбе яйтар ю хьуна. Соьга яйтар ю бах, Зелим. Создать е, дӀакхайкха. Комната создать е, дӀакхойкху. Добавить ца деш, дӀаванаш де волуш. Монтана ву со хӀокху. А, Дункенман аьлла гу добавить. ГӀураба вац. Шорта бан бу хӀокху дуккха юкъахь доттагӀашна. Мама. Зависнуть дина интернет. Да, цига тӀехь ахча вукху тӀехь санна лелаш дац боху. ХӀокху тӀехь еврош тӀедогӀуш ду-кх, волу метте хьаьжжа ду-кх ахча. ХӀинца главный серверш ю кхахь хоржуш. И серверш хьуна уллехь ерг хоржахь. ХӀинца ас хаьржинарг Люксембург ю. 4 пинг хуьлу сан и хаьржича. Мухьаммад. А? Нохчи аьлларг добавить ве? Мила добавить ве? Нохчи, хӀара, нохчи. ХӀара вац? Вай ши хилларг вац, добавить ве ши. Нохчи аьлларг хьакхайкха. Так, VoIP вуй дӀагучу? VoIP ву аса хьакхайкха вай хӀинца. Хьанах ловш ду вай, кӀентий? РМ дуьйш хӀинца. ХӀара снайпер чӀогӀа дика ю. Отдача лакхара яц. Юхатохар дуй. Кимчи шоу, йоу. Грозный, хьан аккаунт ма дара, хьан видеоблогер, короче, гойтуш, хьан хьенан аккаунт дара? Читер боху. Не, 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 читер да, просто аккаунт обзор еш вара, герши иштта кхузахь боху. М16 чохь золотой. Хьенан аккаунт. Грозный кланчу орка дон. Никто. Ола, иза хьажар. Мощно кхо аккаунт бухчу дорро хьонки ме. Только я особо не понимаю тебя, боху. Да, я на чеченском разговариваю, поэтому не понимаешь. Со-м вац те а вуьйцуш верг, со ваша. Цунна цхьа гӀазкхи чу еш яра иза. А. ГӀазкхи ву-кх иза, видеоблогер, Россия вара, Казахстане вара, цо еш яра обзор аккаунта. Хилар нагун. И хила там болуш хӀума ду хьуна цигара. Да ти дугӀина. КӀентий, вай стрим ю шуна дӀайоьдуш. Кхин доккха ас юха прямой эфир. Йон, ала йиш йон, хьайн луъург. Runde beginnt. Дауд аьлла язйича карор ву хьуна YouTube чохь. Бассейн чохь лийчар ду вай цхьаьна. ЧӀагӀбелла бан я? Слева, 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 слева. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Ахьмад Такаев, ва алейкум ассалам, нохчо ма ву цу. Runde beginnt. Дауд аьлла язйинчарна карор ву хьуна. Аватарехь кепка а тиллина ву хьуна. Хьо мичахь шу, на английском ду игра боху? ХӀан, Евро Warface ду. Сай, Со Австрехь Ӏаш ву-кх, марша вогӀийла, Ахьмад. Хьо дуьххьара ву моьтту суна вай стримехь, вуй? ХӀокху ву шуна, кӀентий, со тӀаьхьара велла меттиг гой шуна? Мангал, мангал. Цунна дуьхьа клан ю-кх вайн дуьхьа ловшиг. Грозный клан хӀара ю шуна, доттагӀий, Евроварфейс чохь, вайнахий Грозный олуш ши клан ю, гӀараяьлла топехь. Цаьрций ловш ду вай хӀинца. Мангал слева ю хьуна. Вам со ву дуьххьара боху. Дауд, вай Warface чу валахь боху мис тайп МЛ чу. А, Звёздный лорд, хьо вуй дуьххьара? Марша догӀийла шу, кӀентий. Хазахета керла баьхкинарш. Гича. Вай Warface чу жимма Ӏийна вай кархдалахь, кархдалахь аьлчи вай хан хилахь девр ду вай, доттагӀий, цкъачунна. Таханлера Warface аьлчи стрим Евро Warface лерина ю, хӀунда аьлча дукха хан яра вай хӀокху чохь стрим хиланза, вай е бохуш бара цхьаццаберш. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. НагӀосто интересно хуьлу аьлла вина, винай. Баркалла. Runde beginnt. Дика вина. Цундела шу хьовш мел хилий самукъане гӀуллакх. Хи чохь снайпер ву шуна, кӀентий, со винчохь. Ресат валур ву шуна со. ХӀинца хьо волчу ца довло-кх. Ца валлой, Дауд? А, ца довло, гӀазкхи Warface чуьра сия довлур дац. Урс, урс, ва, урс. Ой. Иштта къиза бу-кх Евро Warface чуьра, кӀентий. Ва, урс детташ ду. Ша магистр ву санна туху ахьа, бах. Wir haben die Runde verloren. Die Bombe wurde entschärft. БӀаьрг ма хилийла. ТӀаьхьа де ду. Sie dürfen nicht an unseren Sprengstoff ran. Охо. Runde beginnt. Канал тӀе цхьаъ дӀавазвели. Дуккха баркалла ду, доттагӀий, дӀабазлучарна. Къаьсттина. Хаза хета. Керла канале хьовса бохуш. А, ма о. Дукха диъча моза къахьло боху хили цунна. Да, эмна цо вуьйш хир дац со, дуй? Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Entschärft die Bombe. Грозный клане вогӀу бая. Runde beginnt. ГӀур волуш ву-кх, доттагӀий, оха хьавола бохуш долу дуккха хан ю соьга цкъачунна. Клане вахча, КВ-шех ловш сих-сиха чувала везаш, дакъа лаца деза дерчу ца гӀуш Ӏаш ву со. ХӀинца цу кланица ловш ду-кх вай. Дукха берш. Видео стороны дела, братан. Ноги. Соьга бах. Bombe erfolgreich entschärft. Wir gewinnen die Runde. Мини тӀе велира-кх со. Йо. Entschärft die Bombe. Лобанова, привет. Runde beginnt. Баркалла, баркалла канал тӀе дӀавазлучунна. Мила ву дӀавазвелларг, кӀентий? Алийша ша дӀавазвелча, со велла. Вай шолгӀа монитор ю хьакхачийша, я хьа ца кхаьчча вайн цкъачунна. Дик ца го вайга, хьош вег. Аьлчи дӀавазлуш вег. ТӀаьхьа байн ца го, стриме хьажа веш хуьлу, тӀаккха даимна тӀе бӀаьрг биллина ма ца волий. Ахьмад, хьо вуй дӀавазвелларг, а, хӀинца. Цул хьалха дӀавазвелларг мила вара, алий, кӀентий? Entschärft die Bombe! Runde beginnt. Баркалла, баркалла, кӀентий. Хаза хьагуллуш ду, машаллахӀ. Со во, аш са а воккху. Аха. Леци-кх цо со. Вахтаьа волуш я. Дала мукъалахь, кӀентий, вай кел чӀогӀа ташерский монитор ю хьакхача еш, вай тӀаккха дика ловза дезаш ду шуна. ХӀинца цхьа гирий шуна, цунна со, суна со вахтаьа гуш вара, цунна со вахтаьа гуш вацара, цундела цо со ви. Мегахерц дика хилча дуй экран. ЧӀогӀа дика хуьлу. Толам баьккхи вов. Со хьуна подписанный волу дика хан ю, стрим хьажа меттиг ца болуш Ӏаш вара со боху, Звездный Лордс. Баркалла. Со ваша. Хаза хуьлу дера. Со хьуна иштта кхечеран стримашка веш. Ма дика нохчо, ма дика нохчо а волуш кху чохь, а то скучно ду боху. Со Ахьмад вац, Асхьаб ву. Асхьаб ву, Ахмед аьлла вазина волу дела. Дика левзира кӀентий вай. БӀаьрг ма хилийла. Карийрий хьуна, стрим карийрий хьуна? Карийна стрим йо, игра ловш, а вовш. КӀиран дийнахь йоккха со хӀора. Балахь волуш ца ларо. А YouTube договор тӀама ду я? Дарх дӀадаьккхина-кх ас цаьрца долу договор. А YouTube хӀу бац? Цара шаьш просмотрш кӀезиг хилча деллаг йо хьадоккху. А хӀу ло цара? Долларш ло-кх. ХӀа? А, примерно мел просмотр хила еза? Дала, мел хила еза иштта. Билгалдаьккхина а дац церан, активно видеош шу кхийсаре тера хуьлу-кх. Давно играешь, Верика Лобанова. Это ты, которая нам подсказывала, как играть в Сталкер. Бехк ма биллалаш, сан жимма гӀазкхий мотт бийцарна. Как обычно, Мурат, да, там, Вай тӀелеттачу хенахь вай медикаш эцча. Короче, айга мел граната эцча дӀа оьцча, дуй, мина. Джамбо хӀула бая. Джамбо дӀавойнакъ. ХӀа, дика ду ахь дагадайтан. Вай Джамбон батл йийр йолуш ю шун доттагӀий дукха ца Ӏаш, хьовса дуьйлалуш. Яззайна массо а кийча йолуш ю вай, аьллачхьана. Хеш вон. Главное, хьаволуш плотный график яц, клан миксик, вай восстановить яц, КВ ловш яц, стабильный онлайн хуьлуш ву, ворхӀ, бархӀ саг бен вац. Мегар ду та, Зилма, хӀинца дӀавогӀур ву-кх со, Дала мукъ лахь. ХӀара дӀаяьлча, дӀакхойкхур аша. График хӀуманна яц, пока что. Мурад, хьакхойкхур аша. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Ая Вен Крамс. Ва алейкум ассалам. Еш хаийталахь боху. Аш и горгали олий цунах. Колокольчик тӀе таӀийчхьана, видео чукхоьссинчхьана хуур ду шуна. Чукхоьсча, ца кхоьсча бохуш, дог ца дохуш, иштта лаьтташ ю вай иза. Эхь хеташ, цхьацца болчара критиковать ван там бу. Хьоьгахь товш дац, Дауд, хӀара важа аьлла. Цундела иштта шина даггахь лаьтташ ду вай иза. Джамбо хаам бина лаьтташ ву вай, йийр йолуш ю хьуна аьлла. Юккъе неӀ йолччохь бу шуна кӀентий машен тӀехь. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Джамбо дог ца дохуш. Runde beginnt. Джамбо ша дог ца дохуш ву бохуш хуьлуш ву-кх даим. Так, цига кӀур кхоьссина, тӀаккха вай метте дӀагӀур ду. Дера доцу вайн эс дича хьоькхуш болу мох тӀехь хеш бу-кх вай наушникаш. Ма чӀогӀа наушникаш гӀай шу вай дайраш. Субханаллах, ти. Медик ву. Ца вогӀу цига цхьа а. Хьажа севала, жим севала. Ага. Вели. Хорош. Дика ловш бамел да, че еду. Яц сон цӀа шу. Левый. ЛадугӀа просто. ХӀума деш вац, Джебер ловза гӀерташ ву, хьо хӀун деш ву? Хорош. Лобанова. Runde erfolgreich. Wir haben die Bombe detonniert. Рад тебя видеть снова на нашем стриме. Sie dürfen nicht an unseren Sprengstoff ran. Видео ца кхуш стрим е, да, вот бах. Стримай. Батл еш хилча, видео кхосса ма еза дуьхьара. Стрим еш хилча, иза суна дуьхьал хила везар ву, тӀаккха дуьхьал ца хилча. Стрим ялур яц вайн. Астагфирулла. Инженер, Скорпион, Скорпион, вола, вола. Wir haben die Runde verloren. Ца кхайвели. Der Feind hat die Bombe entschärft. Шу деллай ма ца аьлла суна дерриш. Schützt den Sprengstoff. Runde beginnt. Ва алейкум ассалам, Асаб Такаев. Альфа тӀехь вац, Евро Warface чохь ву Дотта. Субханаллах. Короче, чӀогӀа лу вон, вон, справа. Ца кхайвелес, уье. Ца, делла ца, ца. Дакъа нах хуьйра, хуьйра. А, паника ябу. Асхьаб, Евро Warface тӀехь ду вай, гӀараяьлла клан ю Евро Warface чуьра, Грозный олуш. Вайнахе дӀаяьллачул тӀаьхьа. Runde verloren. Die Bombe wurde entschärft. Deaktiviert die Bombe. Серверш яц цигахь. Мичал дал ван? Runde beginnt. Серверш яц. КӀентий, со хьалавоккхийша цхьамма. ХьаладогӀуш. На мой труп. Runde erfolgreich. Wir haben die Bombe entschärft. Kümmert euch um die Bombe. Runde beginnt. ХӀара цхьа нохчо аьлларг воцург ша верг ТС чохь ву вай, вуй? А, дӀадуьйцург хезаш ду, дуй? Вен ца кхиавелира бакъдерг аьлча. Ца кхиавелира аьлча, лаг там дира вай, тӀе ца кхийтира. Я когда тоже в Warface играла. Когда-то тоже в Warface играла. Забросила, да? Лобанова. Алла Дала хьуна мел веза подписчик хуьлийтийла, хьан Дала аьтту бойла боху Джеберс. Дела реза хила, Джебер, хаза дешнаш элира. Снайпер дика туху, Дауд. БӀаьрг ма хилийла. Цхьа кӀира ма ду вай, хӀара снайпер ловзош йолу. Карийзна цхьа жима. Вайн аккаунт делччхьана. Ловзуш ду вай хьуна. Так, хӀокху цхьа вац кучу волуш. Субханалла, гранат хьалаьккхина. Мичахь бу, кӀентий? Лестничная, медик. Ва, ва, ваьссина ма вара со, хьала ма вели. Вон, резаться ма ду. Дика, дика, дӀагӀо, дӀагӀо. Хорош. Дика. Да надоело чё-то играть. Bombe erfolgreich entschärft. Ага. Wir gewinnen die Runde. Понятно. Толам баьккхи вай, кӀентий, толам, Евро Warface тӀехь. Дауд, ма юьхьа ца юьйра? ХӀаъ. 32. Ца деза де. Суна цхьа Зелимхан бохург вевза хӀокху юкъара. Кхин цхьа а ца вевза суна. Селхана левзинера сан, Заур вевза суна. Цхьа 50. Да, шов яхсу дума цунна дӀаболче. Иштта-м, эцу хӀуман тӀехь паргӀат дара вай, Дала мукъалахь. Кхин доьлхий вай? Да, доьлху. Ма кхайкха, Мурад. Во! ДоттагӀий, хӀинца шу тешша долуш вай Грозный клане дахар. Гришин. Ракеташ етта. Герзаш детта. Дауд аьлла язйича. Дера, доттагӀий. Иштта дукха хан яра вай. Къаьсттина Евроварфейс чохь ю бохуш йолу топовый кланан юккъехь хьалхара меттиг баккханца. ЧӀогӀа шуьца хабар дуьйцуш, шу чат йоьшуш, тамашийна нисделла вай. Со я цецвуьйлуш, иштта ловзарна. Ну, брат, инженер я, долу, золотой герз, муха ду ша? Соьга ай? Ша видео тӀехь дуккха да. Дика герз ду иза-м. 80 урон ма ю цуьнан. Ва алейкум салам. Видео 1000 просмотр хилча, моццул ахча ло бах. Чего только за снайпера играешь? Да я даже не знаю, просто хочу немножко привыкать. Лобанова. Звёздный лорд, просмотршка хьаьжжа дац хьуна. Хьан клан муха активный ю хьаьжжа ду. Ахьа сих-сиха видеош чу кхийсий. Монтаж еш. Къаьсттина монтаж ца йича, дика ца ло цара, луш ерг. Ва алейкум ассалам, брат. Дауд веана дӀа ша висина. Мегар ду, Дауд, аьлчи Ӏийса. Дойуш хир ду вай, Дала мукъ лахь. Уьш мичахь бу, бамон? Схьа ма гӀо. Планет ларъеш бу моьтту суна, буй? Wir haben die Runde verloren. Валла, лоцур йолуш ам цӀа лай снайпер. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Хьа ца йойту? ХӀаъ. Ваншотить ца дойту бах. Со тӀехьа вогӀуш ву шуна, кӀентий. Bombe platziert. Ва, цо къехь де деш ма ду, кӀентий. Мичахь иццахь ву? Эцо явно йина намёк, хьажа, класс хийца аьлла. Намёк. Кто ещё не подписан на Дауда, подпишитесь, жима поддержка я ещё вайн бусалба ютуберан. Баркал. Runde verloren. Die Bombe wurde entschärft. Мурат, хьо чу ваьлла, Bringt die Bombe an. Граната, ай, тӀаккха граната, хӀелха, минаш, хӀелха. Runde beginnt. Ахчан дуьхьа лелаш ма дац вай, кӀентий. Вай. Вай ловш лаьтташ просто стримаш йо-кх вай. Самукъадалийта, уй. О, цхьаъ ваха. Runde erfolgreich. Вай мин эрна йоьллан цхьаллаш. Bringt die Bombe an. Иштта хӀара кӀентий бу-кх уьш, шуна хезаш берш. Bombe aufgehoben. Мама, тӀадена, лама ида. Дика варо, хаза варо. Адена ишо. Граната хьаваьккхи суьгур. Один на пункту вышел. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Дахлой, дахлой. Алхьамдулиллах. Шуш гуш ма вац. Bombe fallen gelassen. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Ак, хьаду хӀинца, бая. Ак, муьлхачу хенахь дӀадала йиш йолуш ду-кх вай, доттагӀий. Вай иштта ловзийтархьама вай, доттагӀчо делла ду-кх вайна. Муслим, хьо хӀун де? Дика яц, стримаш Дала аьтто бойла догӀу. Дела реза хила массеран а бойла вай Дала аьтто. Къамел ца дала хьуна, яздийла. Капай лула, бра. Лакха тӀехь ву шуна, кӀентий, балкон. Мамад, хьагулан, то. Капай кӀезиг ю, гранат кхочун. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Где у нас там того киллера? Почки, чё я, ух. Мичахь бу один там, ба? Центр подорвали. На центр. Чуть там я? Ага. Лоу, лоу. Ты я, вон, лоу. Дураба. Арсеник, четвёртый, чё-то я буксовать, если. Четвёртый, не самое легкое, да. Айса. А. Хорошо. Администратор, класс. Мичахь бу уьш, кӀентий? Валла, понятия не имею. Вай база, в общем. То есть шай база. Тупик, а он слева. Вожийна хьуна, хьан вуд? ХьалагӀетти. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. ДуьхьаЛа ловш берш дика игрокаш хилар билгало ю шуна, игра дахдалар. ДоттагӀий. Урбен. Плент. Нис два тӀехь бу шун, кӀентий. Ца кхета Грозный. Unser Team wurde eliminiert. Wir haben die Runde verloren. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Делера салам маршалла хила. ДӀа Ӏаш ду, шун деш ду? Могуш хилча. Да, ма. Са Дауд вон. Bombe platziert. ЦӀеххьана дуьхьал нисвелта. Албиэстиг. Ас медик хьавоьцу хьуна, нохчо. Ахь хеца, ерз. Валлахи, шен респект дӀа а айтина, гер гӀо цунах. Магнит латин цара. Гад, амар, кхаьрца. Бан туа ца туху царна. Unser Team wurde eliminiert. Wir haben die Runde verloren. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. А, ю цунга ю AX 308. 308 яри, я. Баркалла, Джебер, баркалла. Вайгара дефибриллятор ма чӀогӀа ю хаьий шуна, юкъал сов хьалаяккхий рес вечена. Дика хьайоккху хп. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Feindliches Team eliminiert. Mission erfolgreich. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Ма дика каравира вайна и шиъ вийрий. Tank ba. Subhanallah. Du bist in guten Händen, Soldat. ХьавогӀуш ву со. Bombe platziert. Хьале. Мини тӀехь веккха со юха. Bombe erfolgreich entschärft. Wir gewinnen die Runde. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Bombe fallen gelassen. Bombe fallen gelassen. Bombe aufgehoben. Bombe fallen gelassen. Bombe aufgehoben. Спецзадание яккха маста хир яц шу тӀехь. Со Ӏаш ву шуна тӀехь, кӀентий. Лакха балкон тӀехь вара тӀехь шиъ. Geht in Deckung. Дика ю вай Bombe platziert. Да, снайпер ма оцар кхетаеш. Снайпер яц юха. Feindliches Team eliminiert. Runde erfolgreich. Мухаммад Тимаев, ва алейкум ассалам. Магомед Арсаханов, ва алейкум ассалам. Марша догӀийла. Евро Warface ду шуна вай хӀинца ловш дерг, доттагӀий, кал доккхуш олу ас. Европера кӀентий бу вайций берш, ша берриш е. Ялх-пхиъ хьадогӀуш ду тхо, хьалха девлла. ХӀинца хьовсур ду вай, хӀара хьаяккхало, ца яккхало. Дика тасаделла, делнаш. Не, АС-50 ца кхошу. Единственный минус. Мер кӀеллахь цхьаъ ресет ю. Ши кхоп. Тупике а вон. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Platziert die Bombe. Квадрат чохь лаьтташ вара со, квадрат. Runde beginnt. Bombe aufgehoben. Хьалдовлий вай тӀа? Иза медик ван, инженер ву, оба нах медан. Хьадовла хӀу. Радар тӀе хьовш ца ловзахь вай. Хьо Евро Warface чохь хилча, европейский мотт безам ца беза чат чохь. Дера беза. Паскхи мотт ца язбало оша. Хорош, нахуй, хорош. Буксовать деш, хьал ца валуш, со висис. Хозяин Аиса. Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. ТСК, вай ТСК. Verteidigt die strategischen Orte. Runde beginnt. Цуьнан тӀаьхьа чу ваьлча. Я всё равно кхин езар ю вай. Позиция ай вай. Алсам и чу вогӀу ца елча, уккха ду баьхча вац. Bombe platziert. Bombe erfolgreich entschärft. Wir gewinnen die Runde. Хьалхара меттиг хьабаьккхи вайгара ГӀурбас. Хакер reported бо. Канал тӀехь стримаш еш, дӀаса активный хилча ахча ло хьуна. ХӀаъ, ло хьуна, Звёздный Лорд. Сих-сих видеош чу кхийса еза. Монтажировать дича мелла а дика хуьлуш хуьлу. Иштта олий цунах. ХӀокху тӀера цхьацца долу герш, цӀерш яха ца аса. Эрт Шакер Accuracy 7. Ю цхьа Ӏамийвар бек ба бил. Сан английский дика бац. Салам алейкум, майра тӀехь ловш ма ву хьан, Дауд, вайнах, вайнах. Ва алейкум ассалам, дера ву-кх. Хьо вайнахи кланерниг а вац ца ваша. Ва алейкум ассалам. Хьан ма йийцира аса вегара салам? Йийцирий? Европа Warface тӀе хьан веана аса юха? кӀентий хӀун деш бу хьажа. Массанхьа дакъа лоцуш хила ма везий. Цхьа узбайн хӀара стрим дӀайолаелчахьана эша ца оьшуш, хаза хьадогӀуш-м ду. Йо, бӀаьрг ца хилахь. Гой шуна, клан, кхо стаг кланера волуш дуьхьал нисвелла вайна, а вай виъ ву цхьана кланера. Мелла иза суна ца хаьа церан цхьа центаш ю-кх цара луш, юха хьайоху цара просмотраш мел хуьлу, кӀезиг мел хуьлу, партнерка хьаьжжа хуьлу-кх. Kümmert euch um die Bombe! ХӀинца вай сим-карташ муха хуьлу кеп-кепара? ХӀора сим-карти шайн минотехь хӀоккхул ахча долу, хӀоккхул йолу бохуш иштта. Тарифаш ю-кх хӀиттийна. Иштта церий ю-кх партнерка олу цунах доттагӀий. Цаьрца контракт подписать йо ахь тӀаккха. Церан шайн низамаш хуьлу-кх хӀиттийна. ХӀоккхул просмотраш хилча, хӀоккхул видеош чукхийсча, шаьш хӀоккхул ахча лардо алий. Дала юха карладоккху ас доттагӀий, вай ахчан дуьхьа лелаш дац, вай самукъан дуьхьа лелаш ду. Вай дуьххьара донат дӀахӀоттийчхьана дуьйна дӀа. Bombe erfolgreich entschärft. Wir gewinnen die Runde. Вацар брати ак ду бах. ХӀа, ду. Кхетта хьо со ваша. Дуьххьара дӀахӀоттийчхьана дуьйна дӀа йолу донат ю вайн нисса тӀехула лаьтташ доттагӀий. Гой шуна? Дуьххьара вай экран тӀе донат хӀоттийчхьана вайн делла ахча ду иза. Цигахь дерг нахана эрна дойуш ду ца моттийтархьама. Дала мукъ лахь. Хенан йохалла вай цхьана диканна дӀахьажо там бу. Wir gewinnen die Runde. Bombe entschärft. Хьайн компьютер муха ю хьадийца? Ну, график карт, оперативка и так далее. Runde beginnt. Ризван, и сих-сих хоьтту соьга. Играх ловш лаьтташ и дийцар дика ца хетара суна. Дахло-кх и дуй. Дукха. Юьзза яц хьуна, собар делахь. ХӀокху бу хьуна, ший а ву хьуна хӀокхахь. Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Гураба, хьан сасанаш лем бац, моьтту суна. Deaktiviert die Bombe. Runde beginnt. Сасам сай боцу дела бара минаш гойтуш берг тӀехь. Мангал, мангал, Мурат. Wir haben die Bombe entschärft. Runde erfolgreich. Ца кхуьуьйту. График карт вай Nvidia GTX олу цунах, 760 ду сан ваша. i5 олуш йолу процессор ю. 18 гигабайт RAM ю. Цунах хӀун олура гӀазкхийн маттахь? Вверх. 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 Du bist in guten Händen, Soldat. Runde erfolgreich. Wir haben die Bombe entschärft. Дала мукъалахь, хенан йохалла кхин чӀагӀдийр долуш ду. Цкъачунна вайна тоьаш долу гӀаддуьтуш ду. Гой шуна, кӀентий, формаш. Евро Warface, кӀентий, духарш. Кура бу буй, кӀентий? Wieder zusammen. А, я, я. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Сан 4 гигабайт рам бен ма яц хьуна бах. А, яц. График карт дика хилчахьана, иштта рам тоьаш хуьлу хьуна ца ваша. Дела, дела, больше первый. Силан лаьттаг ву база, къонах ву. Хьажан, хьажан, вид хьажан. Второй лаьттаг ву. Оцу очкиш долу хьалватайну. Са бархи бо, AX хьовзий, Дауд, Дела да. AX, эй. Ахчанца хьовзо ца еза. БархӀ вон яц хьуна, ас нагахь бархӀ тӀе ван а йоккху хьуна сайниг. КӀентий, хӀокху балхе хьовсийша, ворхӀалгӀа лиги тӀе хьала вай маца дахана, гӀазкхи Warface тӀехь дахийтина а дац-кх вай. Цхьа де бен дац, и ду вай гӀониг, ялийла шортта хан. Хьаладовр ма дара вай дуккха. AX, AX. Хьовзо. Мичахь яра? AX. Ловза дӀадуьйладелла тхо. Да, график карт дика ду, GTA 5 тянуть до на средних. И дика хила деза коьртаниг. И дика ца хилча, лаг Ӏовду цо. Компьютере. Монитор ледара йолуш, а график карт. Монитор ледара йолуш, хьан график карт чӀогӀаниг хуьлий, тӀаккха хьан график карт сиха дохло. Сиха дохделча, шелдала ца кхуьуш бернаш, компьютер дӀаятам боху. А вай процессор муха ю, хиций ю вай процессор, доттагӀий. ЧӀогӀа лелаш хи ду тӀаккха, мел чӀогӀа йохъелчий хино. Шуна хаа ма хаьа, машен муха шелйо, иштта шелдо вай. Процессор иштта шелйо аьлчий, процессор ю-кх вай шелъеш ерг, хиций, график карта-м дац, GTX. Хиций лелаш ма дац, и маца баьхча ден. Ас вуьйцу мел. Дерриге снайперш дац тхо. Во, цо ма чӀогӀа те. Bombe platziert. И догӀа хӀоттийна хилча, модератор хӀокху чат чохь оьзда доцург дуьйцуш берш дӀабахалокх цунна, заблокировать бало. Цо яздинарг удалить ело. Цо ша собрать. Да, да, суна вовшах цхьа кӀант ю, хица шелъеш. Wir gewinnen die Runde. Йой-йой. Bombe entschärft. КӀентий, вай снайперш шорта бу, ас инженер оьцу тӀаккха. Хица ерг дика ю, доттагӀий. Къамел дац цу тӀехь. Мурат, аккуратно. Bombe platziert. Лакха тӀе хьала-м ца велира. Мухаммад. Во, Мухаммад. А. Бушмастер южина. А? Wir haben die Runde verloren. Unser Team wurde eliminiert. Со Дауд правая рука ву, догӀийца. Verteidigt die strategischen Orte. Хийца еггам юьйцур яцар, норм цхьаъ ялар ловза. Деши герз муха ду вай? Bombe platziert. А, чу, дӀа ца кхеча. Левая сторона. Лакха тӀехь ву. А, отвлекать ву ас, дӀаяккха хьожун со. Ве, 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 ве. Э, ца кхиавели. Лаха висина хилла цхьаъ. Runde verloren. Der Feind hat die Bombe detoniert. Не, хьалха цхьа стрим тӀехь Даудо къамел деш хенахь, игра ца ловш, ас ло аьлла еллера цо. Волаелчун коьртах догӀа тухуш бая. Лакха тӀехь ву шуна, горки тӀехь. Мичахь ву, кӀентий, хӀун ду? ТӀехула, тӀехула. ТӀехула ву, Мурад, дом да. Важа мичахь ву? Мин юш, аьлча, кадай шоккха ю шуна, кӀентий, со волчу. А? Runde erfolgreich. Feindliches Team eliminiert. Verteidigt die strategischen Orte. Берзалой гой шун чу догӀу аьлла. Bombe platziert. Гъураба, ау. Аллаху акбар. Со велира. ПаргӀат дера эс. Иза беа вон нохчо цхьаъ, снайпер вон, ма валла гучу. Снайпер ву. Иза снайпере дуьйцуш ду шаьш. Wir haben die Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Беретта хьовзийла после боя. Эцнах кредиташ доьху наха счёт тӀехь дацара. Bombe aufgehoben. Bombe fallen gelassen. Bombe fallen gelassen. КӀентий, хӀара европейский долуш, цкъачунна цхьа хӀума хьовзо вайн кабаш. Ца хаьа чохь. Бехк ма билла. Bombe aufgehoben. Хаам, гӀазкхи Warface чохь ца хаьара баха ца дезара. Bombe fallen gelassen. Субханаллах, прикрытие тӀехь вогӀу нохчо. Bombe aufgehoben. Шуккха герз детташ ма ду шу, со догуш дӀавахана. Мура, мура. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Bringt die Bombe an. Bombe aufgehoben. Шуьш цигахь вуй хууш санна дика-м кхоьссина цо. Пирамиди чохь ву шуна. ТӀейойта, тӀейойта, шиъ. О. Runde verloren. Der Feind hat unser Team eliminiert. Хьала мел вели хала ю команда дуьхьал ловш. Position auf feindlichem Gelände. Ас хьан оьцу медик, кӀентий. Хийцалахь хьайгара. Мичахь ву? Бля, пачка, хьавола. Вохуш вон. Три компа, братан. Bombe fallen gelassen. Хьаяккхи цуьнгара пачка. Пачка. Кадыш я, Европера кӀентарш пачка олий хиъна шуна, кӀентий. Брат, пропиарить е канал. Хьайн коьртах тоха навык развить е бах. Коьртах тоха. Хьаьжча толуре, доттагӀий. Вайна тӀекхеччахьана тӀетуху. Кхин догера профессионально ловуш ма дац и вай. Канал рекламировать деш яц вай канал тӀехь, доттагӀа. Бехк ма билла. Цхьаьннича массара а шен-шениг е бохур ду тӀаккха. Атта хуьлу хьуна дуй, Ӏатта ича. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. О. Platziert die Bombe an einer strategischen Position auf feindlichem Gelände. Bombe aufgehoben. Шайга йолчу мин ван йиллуш, кӀентий. Инженер. Хопа, я, медик. Schon gut, schon gut. Das hab ich gebraucht. Bombe platziert. Массарна. О, окъ тӀе ву шуна, кӀентий. ТӀе цхьа ву, сайниг ву бохуш, аш ву со медик хьалавогӀуш. Радар тӀе ца Ӏаш хуьлуш дерг и догӀу. Да, и кӀант чӀогӀа хилира. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Platziert die Bombe. Bombe aufgehoben. Лакха тӀе хьалаволий цхьаъ. Снайпер. Ца волу. Halt endlich still, damit ich dir helfen kann. Bombe platziert. Вай респа вуй. Вон, оккхушун. ДӀаваьккхи. Ага. Wir gewinnen die Runde. Feindliches Team eliminiert. Ца хеза суна, къамелаш деш, игра звук жимма лагӀийнера шу дика хазийта. Игра звук, наоборот, тӀетоха. Делла, ай вай, тӀетоха. Иштта хала товш бара фирма кхайна. КӀентий, чӀогӀа самукъа дели сан шуьца. Цу тӀехь стрим дӀа а ерзош, дӀа ара волу со. Мегар ду, мегар ду. Баркалла шуна клане кхайкхарна. Массарна хила дайра иза. А? Прямой эфир яра, Чабан? Прямой ма яра вай, хьажа луш, хӀинца ловш. Муха хьажа веза? Интересно. Да, вот да, язйиччхьана, хӀинца гур ву хьуна со. YouTube чу. Цхьаъ бан яц хьуна иштта канал. Сиха ссылка дӀатасае ас цунна. Кхин тӀаккха везар хьуна тӀаккха. Зелим. Да. Зелим, ма? Чохь вац. Да? ХӀо, Зелим гӀолчу охьаволуш, код ма йоьду, хӀара код ю. Ссылка яйтина хьуна сан ваша, ТС чу. Лоьхуш ца лелийта. Зелим. ТӀаккха хьовш болчаьрга хӀумма а олий аша тӀаьхьарий, кӀентий? Амин. Подписчик, лайк, да. Подписаться де. Со гуш валаре, доккха мелхаш хьийзош, доккха мелхаш хьийзош. Хьала цо ба оккха подписаться де, эц лайка хӀоттий боху. Эвмаш лела ца до вай баш, кӀентий. Просто дистхилчхьана. Ала ма элира аса. Ас ала ма элира. Завул варх тащить деш. Да, чӀогӀа ловзура, вай цхьа узбан эш а дац, даже хӀинца ийширий вай, эш ма ца ийшира вай тӀаьхьарий. Эш дац вай, сразу. Следить деш вара со, дика ловзура шу. Цхьа уз эш дац, даций вай? Да. ТӀаккха кхин дика ловзина-кх вай. Дика ду тӀаккха, кӀентий, Ӏадика йойла шу, ассаламу Ӏалайкум, хезар ду вай. Ва Ӏалайкум ассалам, Ӏадика дала. Со иштта цхьа чӀогӀа активный хир вац шуна, бехк ца буьллуш хир ду шу. Сарахь чувала хьожур ву со. Дийна вуй хаьа. А, и дийр ду-кх. Дика ду тӀаккха, вас, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Даьккхинчун тӀе процент бу хьуна лулахь. Да, хьуна да. ДоттагӀий, иштта дара Евроварфейс чохь. Хаза дар дарий. ТӀаьхьарий Евроварфейс тӀернаш кӀалдаш хетий хьуна, вукхарга хьаьжча боху, вай маттахь олу ас доттагӀий, кӀалдаш хетий бохург, самукъане хетий хьуна бохург ду шуна. Вай керла даьлла долу жаргонский дош дуй, цуьнций, кӀалд олу цхьацца болчара, суна тӀаьхьа кӀалд кхоллуш ву олу. Бехк ца буьллуш хир ду шу иштта. Алар. Самукъане хета чӀогӀа, дика хета. Вукхаьрга хьаьжча оьшуш хета бохург дац. Аьлчи керла бойуш берш муха хетар бара хьуна? Даима бойуш берш, бойуш ма буй, керла приключенеш, оьрсийн маттахь аьлча, керла адам довзар. И ша дерриге цуьнан цхьа чувствош ма яй. Аьлчи дукха дийцча, дукха деха дийца дезар ду, доцца дийцча, массанхьа самукъане ду. Ловза ваьлча коьртаниг играх. Иштта хӀума ду, хьоме доттагӀий, хьовсарна доккха баркалла ду шуна, вайга хьовсуш мел хиллачарна тӀаьххьалц стрим дӀаяллалц доккха баркалла ду. Дала мукъалахь, юха кӀиран денахь стриме хьовсур ду вай. ГӀазкхи Warface йийр ю вай цу хенахь. Стриме дуьйла, ловзар ду вай цхьаьний, Дала мукъалахь. Хьовсарна юха баркалла шуна, шуьца къамел дийриг Дауд вара. Дала мукъалахь, хезар ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум.